Ho na le taba e kileng ka bua ka yona ha ke ne ke bala bukanyana e itseng. Hlomong ke bua le wena ntate wa ka, felletswe ke mosebetsi, ha e sa lo batla mosebetsi. Le mo ke sena ebile se a fela. Sena mosebetsi, tepelletse, o fatshe le wena mme wa ka, le wena ausi. Bana ha ba ka ba le diaparo tsa Christmas, ha ba ka ba ja dijo tseo no batla hore ba tle ba dije. Jwale ha ke ne ke bana a buka ena, yaba ke kopana le mantswe a mammono mo mongodi wa bukena reng wa tswa ha o ikutlwa hore jwale le tshepo ya fela le moya khore utlwa hore a ema ha o sa le monate ho nna mona bophelong. A re o ko ba le Isaiah 57 verse 10. A re ko nke fela tlhomong ke dutse le wena mo mamedi hona jwalo mmametse jwalo ka lo motho a ratang le ho bala bebele. A re ko nke Isaiah 57 verse 10. Ke ne ke itse ke tla ke batle hanyane fela ha ke batle ne ke batla fela ke re tla ke batle le yena moshanetsi mona Maine a ka lentswe le leng a hlalosa rona mongodi yona ha tla ngola a ngolla batho bana e mong a re mosebetsi a ke sa o batla, e mong o re ke lelekuwe mosebetsing, e mong yena o re bana ba ka ha ba ka ba le eng hona jwale hore na e bolelang ke batla le ha o lo e bala mantsibuya kapa o lo e bala hona jwale ha ke tswa mona Isaiah 57 verse 10 e be le re o utlwisise hantle hore na mongodi wa buka ena o na bua kang. Mona le mo a reng o ske wa tepella, hona le mo a tshong jwalo a re o ske wa tepella la Christmas ena dintho tsa o di sa ka tsa tsamaya hantle o sa ko rile wa hloleha le o rekela bana ba ko re ke thole Moruti Maine hore a ihla hanyane fela hore na e bolela eng. Ntate Maine dumela mfokeng wa ka. Khotso ntate Maine. Khotso ntate Mtaung. Ke a leboha Moruti. Ntate wa ka. Moruti mongodi enwa hana afa motho afa ntate afa mme hore a ipalle fela Isaiah 57 verse 10 a bua ka ho tepella o reng e phamisa motho jwang Isaiah 57 verse 10. Le re Mtaung ha ke di some mamedi wa sebeletso e kholo ya mantla sebeletso ya lesedi ntate Mtaung temana ena ya leshome kgaolong ya 57 bukeng ya Isaiah mohlomong ha ke balla momamedi ka tsela e phamisang ka teng mme ka lebaka la nako ne re tshwanetse re a tlhopolola hore na hantle moprofeta ona bua a shebile o kae e re temana ena e re o kile wa kgathala ko tsamaya haholo mme ha wa ka wa re ke kgathaletsa le fela ha ke tere o ntse o fumana matla le so la hao ke ka baka leo o sa kang wa tepella jwale ke dumela hore mongodi yona ntate Mtaung ha ne a khotsa mantswe yana o na re ha re tla re shebile selemo sena se tlang ke nnete o kile wa kgathala empa ne ke kopa hore selemo sena se tlang o ska ba wa kgathala o ska ba wa tepella o ke o fumane matla hape ho wena hobane nna Mtaung ke na le potso eo nka motho ka wa lekang ho e botsa temaneng ena hore batho ba ho bua ka bona mona e ne le batho ba mofuta o jwang le Mtaung ne le batho ba ne ba kgathetse empa neng ha ona mokgathaleng wa bona mo ba ileng ba inehela ke ka ho bibele reng ba ba ka ba re re kgathaletsa lefela motho a ntse a utlwa hore o kgathetse a nna ya pele a utlwa hore ka nnete e ka inehela empa nna ya pele jwale ho momamedi wa sebeletso ya lesedi jwalo ka ha o so qotsitse temana ena ha re nyarela re hlodisa ka nqane re kopa a nna ye pele a nna a sutumetse a ska ba a tepella ho na le dintho tse ngata tse etsahetseng selemong sa 2022 tse ka etsang hore re kgathale empa temana ena fela ha o e bala ntate Mtaung ke kopa ke qotse hape e re o kile wa kgathala ke o tsamaya haholo mme ha wa ka wa re ke kgathaletsa le fela jwale mmamedi ska ba wa inehela selemong sa 2023 ho na le dintho tse ileng tsa batla ho nyanisa empa ko wena eno ntse le teng ha re tswele pele hape morena Khotso ka o fa mabe o ska ba tshoswa ke mokgathalo o ka pele nna re Mtaung mohlomong ha benyane ke tshwanetse ho katela taba ena
ha re ka ra botsa Lazaro a ileng a tsoswa ke morena Jesu bafung ra rena Lazaro ebe o tshoha lefu Lazaro na tlotlare nkile ka shwa ha ke sa le tshaba jole ke re ho momamedi o kile wa kgathala o ska ba tshoha se ka pele ho wena o be le matla o kile wa ska ba wa tshoha se ka pele hobane mo ile wa teng o ile wa ithuta teng mme morena a o fe matla hore o ye pele selemo sa 2023 ebe selemo se fapaneng le dilemo tse ding ha o hlaha eng ka pele tshopodi ka e jwang o bo so hopola mo ile mo afeta teng hore ntho ena ke a itseba ke go tla hlona Ntate Motaung ke a le bona Ntate Maine ke le bona menahane moruti wa ka a re se modimo se wa ka tse mosebetsing Ntate wa ka ke a le bona o utlwa mo mamedi ke ne ke bala bukena e bua ka batho ba kgathalang ka nako ena ba tepellang ka re ke batla hore Ntate Maine a tlo e hlalosa fela Isaiah 57 verse 10 ska kgathala o ska tepella la mosebetsi o fedile